Longan terbaik di antara jenis longan lainnya. Tuh, jadi dia kelebihannya bijinya tuh kecil dan insya Allah rasanya lebih konsisten manis ya kak. Tebel daging yang seperti ini. Insya Allah kalau longan gold ini puas banget makannya. Gak mau berhenti kalau nggak habis. Ini enak banget longannya loh. Ini udah kita pretilin ya kak. Jadi untuk ukuran memang dia main serok seperti ini. Karena kasihan nanti yang terakhir beli dapatnya kecil-kecil. Tapi biarpun kecil kakaknya bisa lihat tadi Mimin buka yang paling kecil. Bijinya pun ikutin kecil loh. Yang penting sih rasanya ya kak. Rasa dari longan gold ini nggak pernah gagal. Oh, ini yang kecil pun ingat bijinya tetap aja seuprit aja seperti ini, tetap lebih tebal dagingnya.